malalang Benny, lalawigang Kapampangan. Migising ko, kimpok-pok daring malawang sundang, at nuno ka rin atak man, ing manyaman at malinamnam, abaw ning pritong tilapia at bibingkang nasing manyaman. Nuno ka rin yan naman pagselebran, Ilipad Bangka Festival ng Apumiru. Yakon po, Maria Jennifer Barcenas Libunao, Edad Ditinuebi, at pagmalabang ko, mimulat ko, kimpak ang malat ko